الاقسام وشوفوها كلهم. هسه اول slide ظاهر عندكم، infection unit، section 2، lecture 2. واضح دكتور، واضح. okay. نبدي، بسم الله الرحمن الرحيم. Stop recording، بعدين اخر شيء. Okay. The lecture antimicrobial drugs or antimicrobials and resistance. Learning outcomes or objectives. First, describe the pharmacokinetic and pharmacodynamic principles of antibacterials. Second, describe the principles of antimicrobial resistance and its impact on antimicrobial prescribing. Third, describe the concept of antimicrobial stewardship. نبدي بأول objective، principles of antimicrobial or antibiotic therapy. Chemotherapy is the term originally used to describe the use of drugs that are selectively toxic to invading microorganisms، اللي هم نقصد بهم ال viruses، bacteria، protozoa، fungi، worms، while having minimal effect on the host، اللي هو المضيف، اللي هو ال human، سواء كان human، احنا نتعامل بال human، او مثلا ال animal. By convention، بالاتفاق، the term is also used to include therapy of cancer. يعني هسه حاليا اذا تسمع مثلا تقول هذا الشخص ماخذ chemotherapy، راسا يتبادر لذهنك انه دا ياخذ cancer chemotherapy، anti cancer drugs. وهذا يعني الاستخدام انه chemotherapy of infection، اللي هو هذا ال term originally describe the use of drugs that kill microorganisms. فلا زال طبعا حتى بالمصادر لا زال مستخدم انه chemotherapy of infection، chemotherapy of infection، but by convention this term also used for anti-cancer drugs. Antibiotics، these are substances produced by some microorganism، وما نقرا هسه بين قوسين، that kill or inhibit the growth of other microorganism. يعني احنا we have a substance produced by one microorganism kill another microorganism. هذا originally they call them antibiotics، but then this term include also pharmaceutical chemists، يعني substances produced by pharmaceutical chemists، اللي هي ال drugs اللي هي احنا صنعناها. So the antibiotics، these are substances produced by some microorganisms or by pharmaceutical chemists that kill or inhibit the growth of other microorganisms. Classification of antimicrobials or antibiotics. Antimicrobials drugs can be classified according to, first, according to their activity against particular type of organism. For example, bacteria, fungal or viruses، فنقول antibacterial، antifungal، antiviral and so on. According to the chemical structure، for example, we said beta-lactams antibiotic because they have a beta-lactam ring، aminoglycosides and so on، macrolides، cephalosporins and others، according to the chemical structure. And according to the mechanism of action, for example, cell wall inhibitors or cell wall synthesis inhibitors، protein synthesis inhibitors and so on. Classification according to the mechanism of action، هذا third one، اللي هو according to the site of action. This figure shows this classification according to the mechanism or according to the site of antimicrobial action. These are classified into inhibitors of cell wall synthesis, which include beta-lactams and other drugs like vancomycin، daptomycin, and others. ال beta lactam ring، beta lactam antibiotics is a huge, a big group of antibiotics, include penicillins, cephalosporins, and the cephalosporins have four or fourth or five generation, and every generation have its own drugs. We have, this is for the inhibitor of cell wall synthesis. Inhibitors of protein synthesis, we have tetracyclines, aminoglycosides, macrolides. هذه ال S في نهاية الكلام، في نهاية الكلمه، نقصد بها group، يعني اكو عندنا دواء اسمه tetracycline, a drug, and we have a group of tetracyclines which include tetracycline, doxycycline, minocycline and others. فهنا groups: tetracyclines, aminoglycosides, macrolides. And we have some drugs, for example, clindamycin, chloramphenicol, linezolid. Other groups, for example, inhibitors of metabolism, inhibitors of nucleic acid synthesis or function, inhibitors of cell membrane function, and so on. Selection of antimicrobial agent. How to select an antimicrobial agent? We have many groups. So how to select which, first, which group to start with, and second, how to select the drug, the specific drug. Selection of the most appropriate antimicrobial agent requires the knowledge of the following. First, the organism's identity. يعني نعرف انه ال organism شنو هذا، بكتيريا، فيروس، غيره، و and if it is antibacterial agent, if it is the drug to be chosen، نشوف من يا مجاميع، which group, and then the organism's susceptibility to a particular agent. نسوي culture and sensitivity test ونشوف يا دواء بالضبط يشتغل and can kill this organism، يسمونه susceptibility test or culture and sensitivity, the organisms and the organism's susceptibility. Third, the site of infection. Fourth, patient's factors, for example, the age, immune system, renal and liver function, circulation, and so on. Pregnancy or breastfeeding in women also. These are all patient's factors. هذه هنا ورا ال circulation فارزة، وال pregnancy المفروض هنا تصعد، يعني نفس النقطة، patient's factors. The safety of the agents, which is more safe، طبعا it is better to be chosen. And the cost of therapy. The cost يعني كلفة الدواء، إذا كان غالي، costly، ممكن ال patient ما يقدر ياخذه إذا هو كان from low socio-economic state. ممكن نختار أيضا effective drug, another effective drug, but from a less costly drug, less costly group. أول نقطة نبدي بها identification of the infecting organism. How to identify the infecting organism? First, by simply by gram stain. Gram stain can give us an idea about whether this microorganism or bacteria, whether it is gram negative or gram positive, and this will make us enable us to differentiate between many groups of antibiotics or antimicrobials. Culture and sensitivity test. For example, we obtain a sample, and we should obtain a sample for culture of the organism prior to initiating therapy. قبل لا نبدي العلاج ناخذ sample لل culture. هذا الشيء الصحيح والمفروض should be done for every patient with infection. ليش؟ To identify the specific microorganism and to identify the sensitivity to drugs of this. microorganism. Definitive identification، نعم. اكو استثناءات بهاي الحاله؟ مثل ايش يعني؟ يعني مثلا اعطي antibiotic. اي نعم، هسه راح نتكلم عنها، نعم. شخص تعبان. نعم، هسه اي okay، هسه راح نتكلم عنها. Third, definitive identification by detection of microbial antigens, microbial DNA or RNA، مثلا PCR وغيرها، polymerase chain reaction. مثلا هسه حتى لل viral infections، مثلا هسه مشهور الكوفيد نسوي له PCR، an inflammatory or host immune response to the microorganism. طبعا كل هذه التفاصيل ممكن ال culture يطول يومين، او اكو في بعض يعني new devices ممكن ينطينا فكرة خلال 12 ساعه، ممكن انه culture and sensitivity بعض الاجهزة الحديثه، ولكن هو ال ordinary هو يومين او اكثر. ممكن بعض ال microorganisms تحتاج الى اسبوع او اكثر اسبوع، مثلا بروسيلا، عفوا، السالمونيلا ممكن حتى يتاخرون اسبوع، البروسيلا وال TB ممكن شهرين او 3 اشهر، فهذا مو شيء practical. فلهذا احنا نقول هذه ال but هنا الجوه مكتوبه، it is a big but. مثل ما تفضل هسه زميلكم انه قال هل انه ننتظر كل هذه واذا ال patient هو تعبان وغيرها؟ لا، هذه ال but اللي هنا مكتوبة بنهاية ال slide، احنا نقصد انه we should start therapy، we can start therapy اللي هي نسميها empiric therapy، علاج تجريبي، empiric therapy prior to identification of the organism. المن نستخدم هذا الشيء؟ It is used for critically ill patients، يعني patient with a severe infection، مثلا meningitis، او حتى لو كان مو meningitis، مثلا simple tonsillitis، اجانا patient للعياده مثلا severe high fever، مثلا 40 degree centigrade، chills، وفحصته شفت انه عنده tonsillitis or pharyngitis، و he is يعني his clinical condition unstable، فما معقول انا انتظر كل هذه ال investigation، ال gram stain وغيرها. ال gram stain يعني سهله، بس ال culture يتاخر، فممكن احنا ناخذ sample، مثل ما قلنا we obtain a sample for culture prior to initiating therapy. So we obtain a sample and we start therapy، وبعدين من تظهر النتائج نطابقها ويا العلاج اللي انطيناه، هل انه ال organism susceptible يشتغل عليه هذا الدواء ولا لا. فهو هذا نقوله انه empiric therapy prior to identification of the organism. It is used for critically ill patients in whom a delay in therapy could prove fatal and immediate therapy is indicated. The timing of starting empiric therapy: the therapy is initiated after specimens for laboratory analysis have been obtained but before the result of culture are available. مثل ما تكلمنا قبل شويه، يعني نسحب sample وندزه لل culture ونبدي علاج. Selecting a drug: the choice of drug in the absence of susceptibility data is influenced by the site of infection and the patient's history, clinical condition. طبعا هو broad spectrum therapy may be needed initially. المن؟ مو كل واحد طبعا. For serious infections when the identity of the organism is unknown or the site make a polymicrobial infection likely، مثلا peritonitis، perforated bowel، وال bowel بيها اشكال من البكتيريا، فنتوقع انه ال infection هذه polymicrobial، يعني multiple organisms may be involved، فنستخدم broad spectrum antibiotic. The choice of agent may also be guided by known association of particular organisms with infection in a given clinical setting. يعني ال clinical setting ممكن تاثر وتنطينا يعني فكرة عن الموضوع. كمثال عليها هسه احنا، ولو يعني ما مطلوب من عندكم، بس كمثال، واحنا قلنا انه selecting a drug ممكن يعتمد على ال site of infection وال patient's history. مثلا. Patient اجانا presented with meningitis، و عندنا two patients presented with meningitis، واحد newborn infant وواحد an adult، 40 year old adult. اثنينهم سحبنا منهم CSF ودزينا gram stain و culture وغيرها. فال gram stain بسرعة تطلع النتيجه، قال انه gram positive cocci. ال culture طبعا راح ننتظر يومين على ما تجي النتيجه، فما معقولة راح ننتظر هذه اليومين، هو meningitis يعني فد شي severe، فراح نبدي empiric therapy. ال empiric therapy راح نعتمد على ال clinical setting، قلنا patient's history وال site of infection وال clinical setting. Mostly بال infants، most susceptible microorganism causing meningitis هو مثلا Streptococcus agalactiae اللي هي sensitive to penicillin G، نبدي therapy penicillin G. بينما بال adult غير microorganism، مثلا Streptococcus pneumoniae وغيرها، اذا gram positive اللي هي resistant to penicillin G، راح نبدي غير علاج، مثلا ceftriaxone اللي هو سيفالوسبورين وغيرها. فال clinical setting وال knowledge مالتنا اللي عندنا انه نعرف انه the most common microorganism in such clinical setting هو كذا، فنبدي عليه على اساس ننطي ال empiric therapy. Second, determination of antimicrobial susceptibility of infective organisms. After a pathogen is cultured, its susceptibility to specific antibiotic serve as a guide in choosing antimicrobial therapy. طبعا احنا قلنا نشوف ال sensitivity، culture sensitivity، نعرف انه يا دواء يشتغل بالضبط على هذا ال microorganism. We have two terms to be known: the minimum inhibitory concentration and the minimum bactericidal concentration اللي هو MIC and MBC of a drug can be experimentally determined. شلون نقدر نحصل عليها؟ نجي هذا ال figure هو اللي راح نستعين به بالشرح. First, tubes containing varying concentration of antibiotic are inoculated with a test organism. مثلا اخذنا swab او اخذنا مثلا خلينا نقول UTI واخذنا urine sample، ناخذ 1.1 مل مثلا من ال urine and we inoculate it within these test tubes. هذه ال test tubes بها varying concentration of antibiotic. ال concentration هذا، this is the relative antibiotic concentration، 0.51 doubles 1 يصير 2، 4، 8، 16، 32، 2، 64، doubles concentration of antibiotics, the highest concentration and the lowest concentration. We inoculate these test tubes with the sample and then we incubate for 24 hour. ايش راح نشوف after 24 hour؟ The growth of microorganisms is measured after 24 hours of inoculation. These test tubes، من نجي نلاحظ by naked eye، نلاحظ انه there is turbidity in the media. هنا ب tube 0.5 وبال tube رقم 1، tube اللي concentration of the antimicrobial number 2، 2، ال concentration ما بي turbidity، معناها شنو؟ ماكو growth المفروض، مو صحيح؟ هذا نسميه، this is the minimum inhibitory concentration، ال MIC. This is the minimum inhibitory concentration, which is the lowest concentration of antibiotic that inhibit the bacterial growth، ماكو growth، which equals 2 in this example. زين، هسه من 2، 4، 8، 16، هذا طبعا ماكو، كل ما نزيد ال concentration طبعا ماكو. احنا the minimum concentration هو 2. نتوقع انه اكو بكتيريا موجودة فقط inhibited لو ما نتوقع؟ يعني 100% طبعا لازم اكو بكتيريا، بس احنا ما نشوفها، احنا نشوف by naked eye اكو turbidity لو لا. زين، ناخذ من كل test tube sample، نسوي subculture in. Antibiotic free media، يعني هذه الميديا فقط ما بها antibiotic، ولكن انطيناها نفس الارقام السابقة حتى نعرف هذا ال origin مالته منين. من كل test tube ناخذ sample ونزرعها subculture in these new tubes and incubate for 24 hour. راح نشوف there is a growth in tubes 2، 4، 8، 16، 23. ما بي growth، ماكو turbidity. شو نقول هذا هنا؟ 32، نقول this is the minimum bactericidal concentration، يعني قاتل، cidal، bactericidal، قاتل. This is the MBC. This is the minimum bactericidal concentration. It is the lowest concentration of antibiotic that kills 99.9. طبعا ما نقدر نقول 100%، لان اذا بعد ندقق بالموضوع وما under microscope وغيرها ممكن اكو مثلا بكتيريا، ولكن احنا نعتبره 100%، 99% of bacteria، which equals here to 32. So again, the minimum inhibitory concentration, it is the lowest concentration of antibiotic that inhibit bacterial growth. شنو الفائدة من عنده؟ انه نعرف ال MIC to provide effective antimicrobial therapy. The clinically obtainable antibiotic concentration in body fluids should be greater than the MIC. شيء اكيد، احنا نريد نعالج ونسيطر على ال infection، راح ننطي اعلى من ال MIC، لان احنا بال test tube بال broth هذا اثنين هنا كان ال MIC، راح ننطي اعلى منه، مثلا ننطي 4، 8 وغيرها، او حسب يعني اللي يسمح لنا حتى لا يصير toxic level بال blood. لازم نوصل لل tissue هذا ال concentration حتى نسوي inhibition of growth. زين، هسه السؤال واحد يسال انه لعد البكتيريا الباقية منو يقتلها؟ هنا يجي دور ال immune system. طبعا اذا كان ال immune system active راح يسيطر على بقية البكتيريا. احنا here we just inhibit the bacterial growth only and the rest for the immune system and the inflammatory conditions associated with infection. So the effective antimicrobial to provide effective antimicrobial therapy, we should have a concentration in body fluids should be greater than the MIC. The MBC, the minimum bactericidal concentration, this is the lowest concentration of antimicrobial agent that result in 99.9% decline in colony count after overnight broth dilution incubation، مثل ما حكينا بال figures. دكتور. نعم. طيب، ممكن تعيد ال test يعني بصورة ملخص يعني بسيط؟ Okay، هسه احنا بالبداية اخذنا tube ات بيها different concentrations of the antibiotic، واخذنا نفس ال sample، مثلا 0.1 مل، 0.1 مل مثلا او 100 microliter، وحقناها بكل test tube. من نسوي incubation ثاني يوم نشوف اكو growth، فشفنا اول tube ين اللي هو 0.5 والواحد بيها growth، اكو turbidity، معناها هسه اكو growth هنا. الرقم اثنين، ال concentration مالت ال antibiotic هو اثنين مثلا، هذا ارقام اعتباطيه، يعني قد يكون مثلا 2 microgram per ml مثلا لل antibiotic. فشفنا هذا الرقم اثنين ما بي، معناها هذا ال concentration اللي هو 2 microgram per ml of the antibiotic inhibit the growth of bacteria، ما سمح للبكتيريا انه يصير بها multiplication. هل انه كل البكتيريا انقتلت؟ لا طبعا. وشلون نستدل بهذا الشيء؟ راح ناخذ sample من عندها ونزرعها ب culture بدون ما بي يعني antibiotic. انطيناه ايضا رقم اثنين، نفس الارقام الفوق انطيناهم للجو. هذه tube ات ما بيها antibiotic، يعني اجار فقط او broth، يعني فقط media، culture media. ايضا incubation 24 hour، نشوف انه رقم اثنين بي بكتيريا، اكو نمو، 4، 8، 16 اقل، 32 ما بي. اذا نستنتج انه الاصل ال 32، هذا الفوق الاصل، هذا ال concentration 32 kills 99.9%، يعني تقريبا 100% of bacteria. هذا نسميه the minimum. Bactericidal killing، يعني killing the minimum bactericidal concentration. طبعا احنا وين نستخدم مثلا 4 microgram per liter؟ هذا نستخدمه low dose. هذا ال dose، هذا مو dose هو طبعا، هذا concentration بال tissue. احنا نريد نوصل ال concentration of the antibacterial in the tissue 4، بينما اذا نريد نوصله لل 32 كم ضعف راح ناخذ؟ راح ننطي ال patient، بدال ما ننطي مثلا هذا الاربعه، ننطي مثلا 500 ملي جرام كبسولة اربع اوقات. المفروض هذا ننطي ايش قد؟ فد غرامين اربع اوقات، وهذا ممكن toxic لل patient، فاحنا ما نحتاج نزيد هالقد. احنا راح ننطي dose بحيث يوصل ال concentration بال tissue اعلى من ال MIC، اعلى من الاثنين، كان يكون اربعه، هذا يكفي. Okay، هسه واضح ان شاء الله؟ واضح دكتور. Okay، نكمل. We have another terms، bacteriostatic versus bactericidal. دكتور، بس ال MBC. نعم. ال MBC عيدها. مو اذا نعيد ترى هوايه. ال MBC احنا قلنا minimum bactericidal concentration، اللي هو cidal يعني killing، يعني اللي هو احنا هسه بال test tube ات after subculture 32 ما بي growth نهائيا، يعني طبعا هذا turbidity ماكو، فمعناها اصلا الاصل مالته 32 كان هنا اصلا ماكو بكتيريا، واحنا اخذنا منه sample وزرعناه ب tube جديد. Okay، واضحة ال MBC؟ هذا ال MBC. Okay، ماشي. We have another terms، bacteriostatic versus bactericidal drugs. Bacteriostatic drugs، they arrest the growth and replication of bacteria at serum levels achievable in the patient. يعني هنا ايش قد احنا ممكن نوصل serum level؟ يعني ممكن ننطي الدواء مثلا 500 ملي جرام 3 times daily، 4 times daily، اللي هو not toxic، او ممكن انه نوصل يعني maximum dose مثلا يجوز 750 ملي جرام 3 times or 4 times، حسب الدواء طبعا، هذا مو كل الادويه، حسب الدواء. ف ايش قد هذا ال serum level achievable، can be achieved يعني in patient. So bacteriostatic drug arrest the growth and replication of bacteria at serum levels achievable in the patient, thus limiting the spread of infection while the body's immune system attack، immobilizes and eliminate the pathogens. فقط احنا نسوي arrest the growth، هذا يسمونه bacteriostatic drug. ال mechanism مالته هو هالشكل ده يشتغل، ما يسوي killing، بينما bactericidal drug kill the bacteria at a drug serum level achievable in the patient، and because of their more aggressive antimicrobial action، يعني ال bactericidal، these agents، the bactericidal agents، are often the drug of choice in seriously ill patient. واحد عنده immune system deficiency مثلا HIV، او واحد هو مثلا elderly و crippled و multiple illness، ممكن حتى ال immune system مالته low immunity، فنستخدم له المفروض bactericidal، لان احنا ما نستخدم له bacteriostatic، احنا نعرف ال immunity مالته قليله، نستخدم bactericidal. هذا طبعا هنا ما نحكي عن concentration، مو مثل ال MIC و MBC، ذيك in general نحكي عن هناك كان على ال concentration. هنا هذا لا، ال mechanism of drug action هو دا يحكم انه هذا kill the bacteria or not. نشوف هذا ال figure. This figure shows the effect of bactericidal and bacteriostatic drugs on the growth of bacteria in vitro. هذا بال test tube، يعني in vitro او بال agar. This is the time. هنا this axis، ال y axis، number of viable bacteria. ال line، the black line shows the growth of bacteria with time if there is no drug، no antibiotic، no antibacterial at this level. شباب، انتم تشوفون الماوس؟ مو الماوس تشوفوه شباب؟ واضح واضح. نعم دكتور. At this level of time we add the drug. If we add bacteriostatic agent مثلا كلورامفينيكول، هذا ال line الازرق راح، هذا bacteriostatic، it inhibits the growth، so there is no increase in the number of bacteria. هذا bacteriostatic. Bactericidal drug لا، راح يقتل البكتيريا، so the number of viable bacteria will decrease with time. هذا الفرق بين ال bactericidal، bacteriostatic. Effects of the site of infection on therapy، المثال عليه هذا blood brain barrier، وهذا طبعا ضمن ال pharmacokinetics، يمكن تمر عليكم the blood brain barrier، نمر عليها بصورة سريعه. مثلا factors which influence the penetration of drug into the CSF، مثلا lipid solubility، quinolones and metronidazole antibiotics، they are lipid soluble drugs and have significant penetration into the central nervous system. ليش lipid soluble؟ احنا عندنا هنا بال blood brain barrier، شنو نقصد به؟ انه ال capillaries they have tight junction and we have no fenestration، no pores، and the drug should pass through the cell membrane of the endothelial cells، اول cell membrane، وبعدين يدخل داخل الخلية بالسيتوبلازم، وبعدين يخرج من ال cell membrane الاخر حتى يوصل لل brain، واكو basement membrane ايضا، فهذا نسميه the blood brain barrier. مو كل دواء ممكن يعبر. منو اللي يقدر يعبر؟ اللي هو lipid soluble drugs. Secondly، molecular weight. Low molecular weight enhance the ability to cross the blood brain barrier، طبعا اسهل، واذا كان high molecular weight ما يقدر يعبر. Again، protein binding of the drug، اذا bound to protein cannot pass or through the blood brain barrier. اول شيء الحجم كبر، ال molecular weight، لانه هو bind to protein. ثاني شيء هو اصلا the free unbound drug rather than the total amount of drug present in the serum is important for CSF penetration، يعني ال free drug هو اللي can pass. Determinants of rational dosing، dosing، doses، rational العقلاني، الاستخدام العقلاني، how to، شنو ال factors which affect this rational dosing؟ This is based on their pharmacodynamic and pharmacokinetic properties of the drugs. We have three important properties to be discussed: concentration dependent killing، time dependent killing، and post antibiotic effect، and utilizing these properties to optimize antibiotic dosing regimen will improve the clinical outcome and possibly decrease the development of resistance. حتى لا احنا هذا كل الحكي مقدمات انه استخدامات الدواء بشكل صحيح حتى لا يصير resistance عندنا. Concentration dependent killing. Certain antimicrobial agents، including aminoglycosides، fluoroquinolones، carbapenems، they show a significant increase in rate of bacterial killing as the concentration of antibiotic increases from 4 to 64 folds the MIC، the minimum inhibitory concentration. نشوف ال figure نحكي عليه افضل. عندنا هنا مثلا توبراميسين، ايضا هنا عندنا this is the time and this is the logarithm of colony forming unit per mil، CFU، colony forming unit per mil. The number of bacteria، ال control اللي هو no drug given، نشوف انه there is increase in the with time there is increase in the number of bacteria. اذا طبعا هذا in vitro، اذا انطينا ربع، 1 fourth the MIC، راح نشوف هذا ال curve اللي باللون الازرق. 1 MIC راح يقل ال growth، 4 MIC اقل، اذا من ال 4 الى ال 64 راح نشوف sharp decline. The rate of bacterial killing increases as the concentration exceed from 4 to 64 folds of the MIC. زين، so these drugs، giving such drugs by a once a day bolus infusion or injection. شنو ال bolus؟ يعني كل ال total dose مال ال daily dose نعطيه دفعه واحده، جرعة واحدة باليوم. This achieves high peak level، favoring the rapid killing of infecting pathogens. ممكن ننطي دفعه واحدة حتى نصعد ال concentration بال tissue، نوصله high level around 64 MIC مثلا او شوية اقل، فراح نحصل good killing. Time dependent killing اللي هو concentration independent killing. By contrast. These groups مثلا beta lactams, glycopeptides, macrolides, clindamycin, linezolid do not exhibit this property, thus and that is increasing the concentration of antibiotic does not significantly increase the rate of killing. شوف هنا هذا ال ticarcillin، عندنا مثال عليهم، انه من زيد ال dose، هنا كان 4 MIC، اربع مرات ال MIC، زيدنا لل 64، ما نشوف فرق، ال curve ات نفسها، يعني العدد مال البكتيريا نفسه، ما ياثر زيادة ال concentration. اذا هنا من بدا يتحكم؟ بدا يتحكم ال time of exposure. For example, for penicillins and cephalosporins, the dosing schedule that ensure blood levels greater than the MIC 60 to 70% of the time، يعني 70% of the 24 hour, have been demonstrated to be clinically effective. فلهذا شلون ننطي هذا الدواء، penicillins وغيرها؟ ننطيها multiple doses، يعني مثلا اربع مرات باليوم، ثلاث مرات باليوم، four times daily, three times daily, or infusion continuous. So some experts therefore suggest that some severe infections are best treated by continuous infusion مو rather than intermittent dosing. هذا نقصد به time dependent مو concentration dependent. We have another term or another factor اللي هو ال post antibiotic effect, is a persistent suppression of microbial growth that occur after level of antibiotic have fallen below the MIC. Antimicrobial drugs exhibiting a long post-antibiotic effect، مثلا several hours, often require only one dose per day. For example عليها مثلا ال aminoglycosides, fluoroquinolones, they exhibit long post-antibiotic effect and particularly against gram-negative bacteria. فممكن ايضا نستخدمها single daily dose. طبعا مو الكل، هذا يعني كمثال فقط، ممكن من هذه ال group ات تستخدم مرتين باليوم بس، مو ثلاث مرات، اربعه. Combination of antimicrobial drugs, it is هنا هذه ال drugs نازله، هي هنا كانت، ما اعرف، هذه يجوز بالتحويل. المهم، it is therapeutically advisable to use single agent that is most specific for infecting organism. This strategy reduces the possibility of superinfection, decreases the emergence of resistant microorganisms، اللي هو احنا نتكلم عن ال resistance، and minimizes the toxicity. بدل ما نستخدم ثلاث ادوية او علاجين، نستخدم واحد، نقلل ال toxicity، نقلل ال resistance و reduce the possibility of superinfection. However, situations in which combinations of drugs are employed do exist، موجودة، اكو في حالات مثلا بال tuberculosis to overcome the resistance which may occur if a single drug is given. بال tuberculosis اذا نستخدم دواء واحد، ال tubercle bacilli become resistant، فنستخدم from the start three drugs. Complications of antibiotic therapy in general، هذه طبعا مو كل group لها فد complication، مثلا hypersensitivity، الحساسيه، مثلا حساسية البنسلين عندنا. Direct toxicity, for example, aminoglycosides may cause ototoxicity لل ear، oto لل ear، toxicity to the ear. Super infection اللي هو هذا عادة broad spectrum antibiotics, antimicrobials or combination، مثل ما قلنا قبل شويه، combination of drugs can lead to alteration of the normal microbial flora of the upper respiratory tract, intestinal tract, genitourinary tract, permitting the overgrowth of opportunistic organisms اللي موجودة normal flora, for example fungi or resistant bacteria. فاحنا شو نسوي؟ ننطينا broad spectrum، قتلنا ال normal flora الموجوده، ظهرت هذه ال opportunistic الضعيفة اللي هي ما تنمو بالحالات الطبيعيه، fungi مثلا، تصير fungal infection، او resistant bacteria وضعيفه مضاعفتها ال normal microbial flora. احنا قتلنا ال microbial flora، سمحنا لل resistant bacteria to become over. Second aim, to describe the principles of antimicrobial resistance and its impact on antimicrobial prescription. شباب، انتم عندكم محاضرة بعدها؟ احنا بدينا هم ربع على ما لا دكتور، ما عندنا. يعني ممكن ناخذ بعد ربع ساعة ورا الوقت؟ دكتورين، خلصنا احنا الاسماء اللي اخذناها الصبح. Okay. Drug resistance. Bacteria are said to be resistant to an antibiotic if the maximum level of that antibiotic that can be tolerated by the host does not halt their growth. يعني احنا استخدمنا دواء ودا يشتغل هو بالبدايه، بعدين انه انطينا maximum level و there is no bacterial killing، فمعناها ايش صار؟ البكتيريا صارت resistant. This is the resistance. Resistance may be either inherited or acquired. Inherited, for example, negative organisms are resistant inheritedly، يعني inherited resistance against vancomycin. عندها mechanism of action ما يشتغل عليها ال vancomycin. Acquired resistance هو هذا الموضوع اللي احنا نهتم له اكثر. Spontaneous mutation or resistance and selection may be resistant to more than one antibiotic. شنو نقصد بال acquired او how the acquired infection، عفوا، resistance occur؟ First, genetic alteration leading to drug resistance. Acquired antibiotic resistance require the temporary or permanent gain or alteration of bacterial genetic information. اذا هو طفره وراثيه، يعني يصير genetic change. Resistance developed due to the ability of DNA to undergo spontaneous mutation، طفرات وراثيه، or to move from one organism to another by شنو؟ By a plasmid مثلا. DNA transfer of drug resistance, which is of a particular clinical concern of resistance, of resistance acquired due to DNA transfer from one bacteria to another by what is called plasmid، اللي هو نقول احنا resistance properties are usually encoded in extra chromosomal R factor، اللي هو resistant plasmid، اللي هو شنو؟ اشبه بالفيروس which can infect copy one a gene from a bacteria which have the resistance and transfer it to another bacteria by a channel to another bacteria, and the new bacteria will have the gene which code for resistance. يعني تنتقل الجين اللي خاص بال resistance من بكتيريا الى اخرى. B. Altered expression of proteins in drug-resistant organisms. Drug resistance may be mediated by a variety of mechanisms, such as a lack of or an alteration in an antibiotic target site، ال target يختلف، lowered penetrability of the drug due to، يعني penetration للداخل البكتيريا راح يقل، شلون؟ Due to decreased permeability, increased in efflux of the drug, or the presence of antibiotic inactivating enzymes. نشوف ال figure ونحكي. First نجي هذا، this is the drug modified cell wall protein, inhibition of the drug uptake. The drug cannot enter into the bacteria. هذا first. Secondly, if the drug can enter the bacterial cell wall, can enter into the cytoplasm of bacteria, there is either modification of the drug target، يعني ال receptor اختلف، هذه دائرة، مفروض ال receptor مثلث شكله هنا، طبعا هو هذا شكل توضيحي فقط، or the drug can enter also but there is a drug inactivating enzyme, or the drug enters the cell but there is a pump يسمونه efflux pump. Efflux مو influx، influx دخول، efflux خروج. Efflux pump which pump the drug outside the cell. هذه اللي حكينا هنا، نقول انه there is altered or lowered penetrability or change in expression of proteins. Modification of target sites, for example, Streptococcus pneumoniae, S. pneumoniae or Streptococcus pneumoniae resistant to beta-lactam antibiotics involves alteration in one or more of the major bacterial penicillin binding proteins, resulting in decreased binding of the antibiotic to its target. هذا example على modification of target site. Decreased accumulation, decreased uptake or increased efflux، مثل ما حكينا، of an antibiotic can confer resistance because the drug is unable to attain access to the site of its action in sufficient concentration to injure or kill the organism. هو نفس اللي حكيته هسه بال figure، بس هنا نوضحها. Example عليها، for example, gram negative organisms can limit the penetration of certain agents, including beta-lactam antibiotics, tetracyclines, chloramphenicol, as a result of an alteration in the number of structure of porins or channels in the outer membrane. Also, the presence of the efflux pump اللي شفناه بال figure can limit levels of a drug in an organism. Third, enzymatic inactivation. The ability to destroy or inactivate the antimicrobial agent can also confer resistance on microorganisms. Examples على enzyme inactivation, examples of antibiotic inactivating enzymes including, first, beta-lactamases أو يسمونهم penicillinases enzymes. These enzymes produced by bacteria that hydrolytically inactivate the beta-lactam ring of penicillin, cephalosporins and related drugs. هذه الأدوية، penicillin, cephalosporins, they have what is called beta-lactam ring. The bacteria, when they produce beta-lactamase enzymes or penicillinase enzyme, which hydrolyze or destroy the beta-lactam ring, these bacteria become resistant again to penicillins and cephalosporin. Second example, acetyl transferases enzymes that transfer an acetyl group to antibiotic inactivating chloramphenicol or aminoglycosides. Esterases resistance against macrolides, erythromycin وجماعته. Esterases that hydrolyze the lactone ring of macrolides. نشوف هذا ال figure، الجدول، هو هذا ملخص اللي حكيناه. هو هذا طبعا مطلوب مهم جدا، انه عندنا ال mechanism فوق هذه، drug resistance due to altered target or decreased accumulation. Decreased accumulation نقصد بها either decreased permeability or increased efflux, and drug resistance، هذا ال column الاخير، due to enzymatic inactivation. كل mechanism يا group involved. مثلا ال aminoglycosides involved بالاول group اللي هو altered target و involved بال enzymatic inactivation. معناها البكتيريا ممكن تكون resistance against aminoglycosides by these two mechanisms. نجي نشوف مثلا tetracycline. Tetracycline have four involved in four mechanisms، يعني كل ال mechanisms ممكن تكون موجوده بال tetracycline resistance. Beta lactams involved in altered target و decreased permeability و enzymatic inactivation، وهكذا. فممكن حتى يجي سؤال مثلا all the following mechanisms involved in bacterial resistance against beta-lactam antibiotics include A, altered target, B, decreased مثلا permeability, C, increased efflux, D مثلا enzymatic inactivation. فالمن نختار؟ طبعا. All the following except، فال except هو increased efflux، ما عندها بال increased efflux ماكو mechanism of resistance، وهكذا. Aim 3، ال third objective اللي هو اقصر واحد، describe the concept of antimicrobial stewardship. Few points. Introduction، antibiotic misuse، سوء الاستخدام. Between 20 to 50% of antibiotic prescriptions are either unnecessary or inappropriate. This given when they are not needed. يعني شلون unnecessary؟ شلون inappropriate؟ ممكن واحد يجي مثلا simple flu، common cold، هو نعرف انه هذا viral infection واحنا ننطي antibiotic، هذا خطا. هو هذا مثلا، او هو مثلا ما عنده يعني فد illness يستوجب انه نستخدم antibiotic. So 20 to 50% of antibiotic prescriptions are either unnecessary or inappropriate, either given when they are not needed or the wrong antibiotic is chosen to treat an infection or continued when they are no longer necessary or given at a wrong dose or we use a broad spectrum agents are used to treat very susceptible bacteria. يعني بكتيريا سهلة جدا واحنا نستخدم broad spectrum، فهذا نعتبره misuse. Consequences of inappropriate use of antibiotic: antibiotic exposure is the single most important risk for Clostridia difficile infections. كمثال على اللي قلنا ال misuse مثلا او غيرها، هنا inappropriate use. Exposure to antibiotics increases the risk of Clostridia difficile infection by at least three folds for at least one month. يعني اذا استخدمنا broad spectrum antibiotic، ممكن ال Clostridia difficile موجوده هي بالقولون، in the intestine، ممكن يصير overgrowth وتسوي لنا مشكله يسمونها pseudomembranous colitis. Up to 85% of patients with Clostridia difficile infection have antibiotic exposure in the 28 days before infection. يعني خلال الشهر تقريبا او 4 اسابيع هو ماخذ antibiotic وصارت هذه Clostridia difficile. Antibiotics account for nearly one in five drug-related adverse events. More than 140,000 visits, emergency department visits per year due to adverse effects of antibiotics. يعني شوفوا ايش قد اكو انه كلها due to adverse effects of antibiotics and admission require for 6.1% of adverse events. اذا ايش قد اكو misuse ممكن يكون. Antibiotic use drives resistance ايضا. For an individual, getting an antibiotic increases a patient's chance of becoming colonized or infected with a resistant organism. Increasing the use of antibiotic in healthcare settings increases the prevalence of resistance bacteria in hospitals also. يعني ممكن انه نستخدم الدواء في مستشفى معين او في ردهات معينه، كله نفس الدواء نكرره، نفس الدواء نكرره، او نفس high doses، بعد فتره نفس ال infection، simple infection، ما يشتغل. ليش؟ احنا سببنا ال resistance، البكتيريا تعودت على هذا الدواء وصار اكو resistance. شلون؟ How antibiotic resistance happens؟ مثل ما قلنا بالبدايه، selection او اللي تكلمنا عنه بال acquired، بالبدايه قلنا انه عندنا inherited وبال acquired. ال acquired spontaneous mutation، ممكن اللي تكلمنا عنه ال spontaneous mutations or resistance and selection. شلون resistance and selection occur؟ وهذا اخر slide، figure 1. There are a lot of germs or bacteria. A few are drug resistant، هذه المصبوغه باللون الوردي، باللون الازرق هذا they are susceptible to antibiotic. Figure 2، هذا ال antibiotics kills the bacteria. causing the illness as well as the good bacteria protecting the body from infection. بقت البكتيريا منو؟ البكتيريا اللي هي resistant. The drug resistant bacteria are now allowed to grow. زادت. فهذا يسمونه killing and selection. بعد عندنا ال mechanism الاخر اللي هو ال plasmid. Some bacteria gives their drug resistance to other bacteria, causing more problem. هذا اللي نقول انه this is how the drug resistance occur. Okay, this is the last slide. اذا عندكم اسئله تفضلوا. طبعا الحضور رجاء، راح اسجل الحضور. دكتور، بالنسبه لل broad spectrum، هو عباره عن combination مال drug لو شنو؟ لا، drug واحد، هو drug واحد، مو combination of drug. زين دكتور، شنو الفرق بين ال drugs اللي تعتمد على الوقت واللي تعتمد على التركيز؟ نعم، العفو. شنو الفرق بين ال drugs اللي تعتمد على الوقت واللي تعتمد على التركيز؟ الفرق انه اللي تعتمد على التركيز concentration، احنا راح نعطي high concentration, one single bolus dose، يعني جرعه واحده او كلش كلش جرعتين. اللي ما تعتمد على ال concentration، اللي هي time dependent، المفروض احنا نغطي ال 24 hour، نغطيها مثلا 60 to 70% of the time of the day نغطيها ب antibiotic. هذا الفرق. هذا time dependent، احنا وصلنا صعدنا فوق ال MIC ونحتاج بس وقت exposure، البكتيريا تحتاج وقت حتى يعني يصير killing، مو concentration. Okay. تمام، شكرا جزيلا. اهلا وسهلا. بعد اكو سؤال؟ اكو سؤال شباب؟ دكتور، ال drug resistance. نعم. يعني هي ال resistance اللي تسويها البكتيريا لل drug؟ اي نعم، اي، البكتيريا تنتج بالبكتيريا. هذا اللي قلنا انه alteration of، هذه ال mechanism الاربعه، alteration of target، او ال drug يدخل او ال drug ما يقدر يدخل اول شيء، او دخل واكو channel تدفعه للخارج، او دخل وشاف ال target مو هو اللي يعني target of site, change of target site، او دخل واكو drug inactivating enzyme، انزيم يسوي له inactivation. هذا اللي نقصده، هو البكتيريا طبعا. Okay، نعم، سؤال بعد شباب؟ واضح ان شاء الله؟ Okay، اذا ماكو سؤال تقدرون تغادرون. احنا هسه سجلنا الحضور. Okay.